ühesõnaga mina Raimo tegutseme siis Eesti E-ga ja teeme siis kõik endast sõltuva, et oleks kodanikel hea ja meil endil mugav seda riiki ehitada ja pakkuda, et kõik töötaks üks mõnusa hea tervikuna ja arusaadavana. Ja siis üks asi, mida ikka nagu küsitakse, et kuidas teil läheb siis? Ja ma loodan, et teid huvitab, sest mina ütlen, et meil on hästi. Päriselt ka, hästi palju on tehtud ja praegu kohe hakkan ka rääkima sellest, et mis kõik meid nüüd tuleval aastal ees ootab. Et esimese asjana, noh, kui tundub, et portaalis endas visuaalselt on vähe näha olnud parandusi, siis neid on seal olnud. Samamoodi me oleme tegelenud tagatoaga, et meil on see nii-öelda roheline portaal ja kõik need asjad, et oleme hästi palju oma energiat pannud asjade korda saamise peale, et nüüd siit edasi oleks võimalik veel kiiremini ja tugevamalt edasi minna. V5, V6, ütleks, et nii-öelda minu seisukohast võib selle V5 kinni panna, on veel mõned teenused, kes veel kasutavad V5, keda me siis majutame, aga minu teada kõigiga on ka nii-öelda roadmap ja lahendused olemas, et kuidas me saame niimoodi, et aasta lõpuks on kõik üle läinud ja ei teki teenustes suuremaid tõrkeid sisse. Minu lemmik, me oleme hästi palju testinud ja me oleme hästi palju prototüüpinud. Et see on ka kõik olnud ettevalmistuseks, et minna siis veel tugevamalt edasi ja nii-öelda maksimaalselt välja selgitada, et mis on siis tegelikult kasutajate vajadused. Ma tohiks kellaga... Ma räägin üle muidu. Ja see on minu see põhiline mõõdupuu, et mille järgi ma julgen nagu nii suurte tähtega öelda, et kõik, et meil läheb hästi. Tõenäoliselt soovitusindeks on siis see, mida me mõõdame. Kui 18 oli meie näitaja enne muudatusi, 7 oli pärast muudatusi, tegelikult 2 päeva pärast muudatusi oli -2, kuu keskmine oli 7, siis hetkel me oleme seal niisuguses kenas 40 ringis plus-miinus paar punkti. Et kes ei tea, siis skaala on -100-100 ja ainsad punktid, mis loevad, on 9-10 ning hinnetakse 0-10. Et selle järgi läheb okei. Aga millele nagu tahaks tegelikult kõige rohkem keskenduda, ongi siis eeloleva aasta. Et esimesed Single Digital Gateway tähtajad hakkavad kukkuma. Tahaks tänada kõiki, kes on juba tegelenud sellega, et oma informatsioon ja teave portaalis ära korrastada. Sellega kindlasti on veel kõvasti tööd ees. Toop, ehk siis piiriülene andmevahetus ja siis mitte ainult Eesti sees, vaid ka kõikidelt Euroopa Liidu kodanikelt tohiks Euroopa Liit ainult ühe korra andmeid küsida. Veera, siis meie veebiraamistik, mis on meie siis üksükene meie arust vähemalt tugev panus e-riigi kasutaja mugavusse ja riigi sükkese tervikuliku toimimisse. Nendest esimesest kahest tulevad rääkima meile siis Mari ja Marii. Aga edasi on siis riiklik postkast, mis meil on tugevalt teemaks, ettevõtja portaal, sündmusteenused ja siis veel portaali enda ja sellise üldiselt kõhualuseid arendusi, millega edasi liigume. Ja miks me selle riigiportaaliga tegeleme, on sellise teine hea küsimus, sest miks me teeme, et Eesti riik on ju hullult heas seisus, et eriti kui me võrdleme siin näiteks mingisuguse Prantsusmaa või Saksamaaga või veel mingite sellise eriti Itaaliatega. Ja et meil on info on olemas, kõik on internetis kätte saada, ettevõtte saad ka siin mingi 18 minutiga tehtud, et hullult hästi on ja profit on sul kohe nurga taga. Aga meie sellise töö ja uuringud on nüüd näidanud, et päris nii alati ei ole. Et meil on endiselt seda silode teemat natukene liiga palju ja inimesel, kes tahab jõuda siis oma punktist A punkti B, mis näiteks siin ettevõtja puhul on kasum, et on siin natukene palju neid
krokodille ja natukene palju on meil endiselt niisugust, kuidas nüüd öelda, tornikesi ja lossikesi, mis indiviidina tegelikult töötavad palju neil väga-väga hästi, aga lõppkasutaja jaoks alati ei ole kõige arusaadavam, kõige loogilisem. Ja esimene asi, millega me siis toimetame, ongi siis see riiklik postkast, läbi mille riigi suhtlust kodanikuga muuta oluliselt paremaks ja lihtsamaks. Praegu ätte Eesti suunamine ja see teenus on olemas, töötab väga edukalt. Meil on 400 000 e-posti aadressi ja telefoninumbri kandis inimestelt olemas. Jälle uuringud, mis me oleme läbi viinud, näitavad inimeste huvi, selle vastu on väga suur ja väga tihti imestatakse, et miks ei tule rohkem teavitusi selle aadressi kaudu. Ja siin on kaval ära mainida, et tegelikult kõik teenusepakkujad peaksid seda kanalit kasutama, et inimesed oma teavitused kätte saaksid. Ja see pikem eesmärk siis ongi see, et ükskõik, mis kanaleid inimene lõpuks eelistab, tal on võimalik, et ta on 50 aastat metsas elanud, saab enda liidekaardi, logib sisse ja tal on teada, et mida riik on talle kunagi tahtnud öelda. Aga lihtsama näitena on ka need, et kus inimesel on postkast täis, ta on mingisugule vanale aadressile suunanud või ära kustutanud, et juhtumid on palju, kus sõnumid lihtsalt lähevad kaduma. Ja teine pool on see, et paljudel asutustel on keeruline alati teada, et kes siis kellele või kuidas seda teavikutust kätte suunata. Et see on lõplik eesmärk. Ja kindlasti jäävad erandid, et saada siis tavaposti peale endiselt või mingit muud kanalit pidi. Aga esimene lahendus meie e-riigis peaks ikka olema, et me saadame selle digitaalselt ja samamoodi digitaalne kätte toimetamine, kus siis saaksime kohtukutsed, igasugused trahvid ja ideaalis seda kanalit pidi saadaksime ka meeldivaid sõnumeid. Aga need, et kus me praegu peame füüsiliselt inimesele paperit kohale toimetama, see on väga kulukas ja veidikene ebamõistlik lähenemine sellel sajandil. Ja hetkel tundub, et esimene niisugune piloteerija on siis kaitseministeerium, kes hakkabki neid kutsealustele, siis noortele poistele sõjaväekutseid välja saatma läbi siis portaali ja sellele üritavad või üritame koos saada ka niisuguse tugevama seadusliku alus, et kuidas seda siis teha niimoodi, et see päriselt ka loeb. Teine teema on siis ettevõtjaportaal ja siin on soovitaks julgelt seda innotiimi programmi, et meil läks ütleks väga hästi. Kõige suurem väärtus oli see, et me saime mitu riigiasutust korraga ühe sama probleemiga tegelema ja nagu see oli täpselt see olukord, kus osade summa oli palju suurem kui kõik jupid eraldi, et saime väga huvitava ja olulise niisuguse prototüübi ja mõtted läbi mängida, et kuidas hakata ettevõtja elu Eestis siis paremaks tegema. Ja praegune seis on siis selline, et meil on kohe hakkavad pihta esimesed analüüsid ja prototüüpimised. Loodame, et lähiajal, kindlasti mitte lähiajal, siin poole aasta jooksul hakkavad tekkima suuremad visuaalsed pildid ja suunad, et kuhu me sellega täpselt edasi läheme. Aga siin me jõudsime ka sellisele olulisele järeldusele, et ettevõtjatel ei ole kõige lihtsam praegu riigist informatsiooni kätte saada. Ja minu jaoks kõige huvitavam täheldus oli see, et kõige kõrgemad võimukandjad ettevõtjad on raamatupidajad, sest nemad on ainsad, kes üldse mõistavad, mis riigisüsteemides, mida teha, millal ja kuidas. Ja see on kuidagi minu jaoks väga ebaproportsionaalne ja ebamõistlik olukord, et ettevõtte juht ei peaks meile vestluse käigus ütlema, et ma ei tea, minu aastat kõik hästi, et mul raamatupidaja teab, et palju mul inimesi ja raha ja kus mul aruanded on. Et võiksid nagu teada, et kuidas su ettevõtte toimetab. Siis
niisugune edasiarendus , et siit on juba natukene näha , et mida me oleme siis selle veebiraamistiku teinud veidikene kenamaks , töölaua informatiivsemaks , rohkem tahame kontekstipõhist informatsiooni tooma hakata , aga ongi see , et nii-öelda My Data stiilis , et inimesel peab olema üks koht , et kus ta saab ülevaate , mis riigis tema kohta toimib . et sealt edasi on juba erinevate tehniliste lahenduste küsimus , et kuidas me asjad üheskoos tööle paneme . inimesel vähemalt peab olema teadus ja kindlus , et ühes kohas on asjad olemas . siit ma saan pihta hakata , siit on võimalik leida , et kust ma otsin oma retsepte ja juhilubasid ja katastrinumbreid ja noh , tavaline inimene ei tea seda . et niisugune minu lemmikküsimus , et ma , kes , tõstke palun käsi , kes teab , mitu osakonda on Swedbankis ? Keda huvitab , tõstke käsi . no väga hea , üht inimest huvitab , aga noh , siin see on nagu täpselt sama suhtumine , mis inimesel on riigi vastu . Noh , ei saa öelda mitte kedagi , et enamus inimesi ei taha teadagi , et milline osakond riigis tegeleb tema mingisuguse murega , tema siseneb riiki ja siis riik annab hoolt selle eest . meie roll siin üheskoos on siis need asjad niimoodi korda ajada , et kodanikul on elu ilus ja lihtne , sest et oleme üritanud aastaid ühte ja teistpidi selgitada , et ei , et Haigekassas saad sa selle asja ja Sotsiaalkindlustusametis teise asja ja Eesti ees on üldse kolmandad asjad , aga endiselt läheb segamini ja tundub , et meil ei ole nagu mõtet üritada seda jõge tagasi mäkke ajada , et need inimesed ikka otsivad enda jaoks loogilistest kohtadest asju . ilusat pilti veel , tulevane avaleht , selgem , informatiivsem ja niisuguse nii-öelda info- ja väljakuvamisteenusena ka meie niisugune prototüübitud tervise infovaated . et need on siis need asjad , mille jaoks me oleme teinud oma kõiki neid ettevalmistustöid . järgmine on siis ongi juba , lähemegi täitsa sellisesse , kuidas riiki nähakse ja et kuidas kokku tuua . et käimas on praegu võrdlemisi lõpusirge siis sündmusteenuste analüüsiprojekt , kus siis kaardistame erinevaid juhtumeid inimestel , kõige paremas seisus on siis , nagu siin pildil näha , on lapse sünniga seotud asjad , et emaks saamine , isaks saamine , läbi jätta Eesti e-aadressi näiteks Facebooki tuleb teavitus , et sind märgiti lapse isaks . no täpselt , et jälle , tehniliselt ei ole see enam mitte mingisugune raketikirurgia , see on võimalik kõik ära teha . ja see oluline ja keeruline punkt ongi , et kuidas need erinevad jupid kokku tuua , et see nii-öelda riiklik sünnitoetus ja Tallinna linna või ükskõik millise linna sünnitoetus ja kõik need tasud , asjad , et noh , jälle , meil ei ole nagu mingisugust loogilist põhjust jooksutada inimest erinevate kanalite vahel . ja see kõik on inimeseks üks sündmus ja ma võin omast kogemusest öelda , et kui sa oled parajasti lapse saanud , siis viimane asi , mis sa teha tahad , on mõelda , et kuhu ma veel peaksin mõne avalduse tegema . tahaks nagu tegeleda oma pere ja lähedastega sel hetkel . ja siit edasi siin kaardistamisel on veel pensionile jäämised , abielu sõlmimised , õppimised , töötamised ja muud sarnased , et ongi , et võtta see siis nii-öelda losside vaade ja teha see kättesaamine inimeste jaoks oluliselt lihtsamaks . et võiks ju olla nii . Siit nüüd natukene keerulist pilti , selle XCMS-i koodnime all on siis üks kõhualune projekt , mis tuleb natukene siis sellest Single Digital Gateway'st ja muudest sarnastest asjadest , et taaskord , Eestis on omajagu internetilehekülgi , kus on olulisi asju kirjas ,
aga päeva lõpuks keegi ei tea, mis kus on ja kus kohas see info õige on. Et praegu siin mõtleme, töötame välja head lahendust, kuidas siis igal infoomanikul oleks võimalikult lihtne oma infot ajakohasena hoida, saata teavitusi, mis on õige, seda sama infot, mis on siis seal keskses repositooriumis olemas. Praegu see on mõeldud siis jah, kiti põhiselt, et mis on seal olemas, seda ka ise taaskasutada. Ja see kõige suurem ideaal oleks siis ka see, et info ja seadused ja vastutajad ja teenused, et kõik oleks omavahel seotud. Et noh, kui sina tead, et sina muudad mingisugust teenust, siis sul oleks ka teada, et millised teised on selle poolt mõjutatud. Või siis keegi hakkab määrust või seadust muutma, siis oleks ka üsna tore teada, et kuidas sa siis mõjutad kõiki teisi valdkondi ja tegelasi. Et ja siin see keskne mõte on võimalikult hajus, võimalikult lihtne ja üritada siis jõuda sellisesse olukorda, kus iga andmeomanik saab ise ja võimalikult hästi sellega tegutseda. See on niisugune varajane mõte, et ilmselgelt me liigume edasi nii-öelda teenuse disaini raames, et intervjuud, katsetamised, mõtlemised, mis moodi me nagu päriselt saame, et me ei tuleks, et nii, et nüüd on uus standard, uus lahendus ja uued aknad, mida täita ja olgu täidetud. Et üritame pigem seda olukorda vältida. Teine niisugune kõhualulne lahendus, millega me siin tegutseme, on siis pääsuhaldus. Et nagu me teame, see on ka niisugune asi, mis on mööda ilma laiali ja noh, rääkimata sellest, et meil endal on aariga probleemid, siis on paljudel teistel aariga probleemid ja üldse see pääsuõiguste haldamisega. Ja hästi tugevasti tuli meil jälle sealt ettevõtjadega tööst just välja see, et ega inimesed või ettevõtte omanikud ei tea, kellel on nad millised õigused, kus on annud või mis nende õigustega kunagi tehtud on. Ja tihti peale isegi tule pähe, et noh, inimene on tööd lahkunud, et käia siis kõik kohad jälle üle ja kontrollida, et kas talle jäi mingisugune lahendus ligipääs alles või mitte. Ja noh, riigisektoris oleks meil veel eriti lihtne see sama ära ühendada SAPiga, erasektoris tõrriga ja nii-öelda inimene enam ei tööta sinu ettevõtte, siis tõenäoliselt pole tal enam õigust ka üheskis riiklikus keskkonnas sind esindada. Ja jälle sooviks tuua ühe asjana siis selle tervikpildi kokku, et kellel mis õigused on ja samamoodi siis parandada ja edasi arendada natuke naari, et sellest esmajärgus vähemalt elementaarset pääsuõiguste lahendust oleks võimalik riigis ka edaspidi tarbida. Siis minu selline lemmikteema analüütika, kuhu me oleme pannud sellel aastal palju rõhku, järgmisel aastal veel rohkem, et tükke nii-öelda ideaal on meil kõigepealt oma enda portaalis saada umbes niisugune pilt ette, ehk siis kust kohast inimesed tulevad, kuhu nad jõuavad ja kus nad võib-olla kinni jäävad ja kuidas nad tegutsevad. Et praegu me oleme üritanud siin Matomo ja Google Analytics ja muude sellistele lahendustega minna, aga oleme jõudnud järeldusele, et meil on natukene vingemaid vahendeid vaja ja natukene sügavale minna ja siis nüüd umbes aasta alguses alustamegi kõigepealt selle siis protsessikaeve ehitamisega, et konkreetselt välja selgitada, et mida inimesed otsivad, mis teid pidi nad liiguvad ja kuidas nad oma lahendusteni jõuavad, kui nad üldse jõuavad. Ja noh, eriti kena oleks see, et kui me üle riigi suudaksime ka umbes sarnase pildi kokku panna, et võib tulla igasuguseid huvitavaid olukordi välja, et kus alustatakse ühest asutusest, käiakse läbi kahe, jõutakse viiendasse ja et kas see teekond oli optimaalne, mõistlik või äkki annab meil kuskilt seda seisu siis natukene parandada. Ja siit siis ongi see, et esitluskiht on see, millena mina siis Eesti näen. Et minul on meeletult hea meel, et
me ei oma andmeid, me ei oma praktiliselt ühtegi teenust, aga samal ajal meil on vaja ära lahendada see kasutajamugavuse ja loogika probleem. Mina näen seda moodi, et meil on teatud tuumikteenused, mis on XTL pakutud, mis on kõigil vajalikud, et kogu see ökosüsteem, andmevahetus ja muud sellised asjad toimiksid. Ja siis sealt edasi, noh, absoluutselt pole vahet, et kus kohas see menetlus ja äriloogik on ja kus kohas seda lõptulemust välja kuvatakse. Ja kas seda lõptulemust kuvatakse välja ühes või kahes või kolmes kohas, see ei pruugi ka nii väga oluline enam olla. Eriti kui me räägime sellest no wrong door põhimõttest ja muudest sarnastest olukordadest. Et juba praegu portaalis tööd tehes oleme näinud, et nii mõnigi päringu vastus tuleb meil vähemalt kahes erinevas kohas välja näidata. Sellepärast, et meeletult keeruline on üritada suunata inimene täpselt sinna, kuhu meie arvan, et ta peaks minema. Aga me oleme suutnud kindlaks teha, noh, kas või retseptide vaatamise näitel, et paljud inimesed, kust kohast nad tahavad oma retsepte näha. Selle retsepti kuvamise teenuse paigaldame sinna sisse ja noh, inimesel ei olegi rohkem vaja. Tal ei ole vaja öelda, et näed, veel vajuta siia, siis logi sisse, siis tule. Seda kõik üle vaja teha. Ja loomulikult, kui me saame sellised lahendused tööle, siis meil avanevad uksed, kus nagu päriselt tegeleda innovatsiooniga. Võtta näiteks see, et siduda kõik meie info, kõik meie teenused, sellise kenasse punti, et meil on võimalik näiteks Siriga integratsioone teha või midagi sinnapoole. Sest et olen täiesti kindel, et kui riigiasutused kõik ükshaaval tahavad minna Appliga läbi rääkima, et kuule, meil on siin üks-kaks ägedat teenust, et kas me saaksime selle kuidagi siirisse sisse panna, et siis see võib-olla ei lähe nii hästi. Aga kui meil on struktuursed andmed ühest kohast, siis on see natukene võimalik. Sealt edasi, see läbi on meil palju lihtsam ja palju võimalikum ehitada juturoboteid, jõuda olukorda, kus Facebookis kirjutad sinna samasse chatti, kus öeldi sulle isa koht, et sa oled isa, öeldakse, kirjutad vastu, et aga tahaksin näha oma retsepte, bot küsib, et okei, et palun, et sisesta oma MID PIN 1 ja siis sulle näidakse retseptid. Aga noh, selleks, et need kõik arendused ei oleks ühekordsed, on meil vaja siin oma jagu neid nii-öelda tuumikteenuseid paika saada. Ja siis sealt edasi nagu päriselt oleme me kanalis sõltumatud. Saame panna kõik need päringud rösterisse, külmkappi ja nutitossu ja kuhu iganes. Nii, ühesõnaga, et sellest pildist miinimum, mis me siin riigis nagu teha võiksime, vähemalt ehitame need sillad, paneme need asjad koos tööle, võtame kasutusele need terviklikud lahendused niimoodi, et inimene ei pea siin vahepeal krokodillidega võitlema ja muid põnevaid seiklusi läbi elama. Ma olen päris kindel, et enamus inimesi tahavad nii-öelda enda jaoks huvitavate asjadega tegeleda. Ühesõnaga, kui nüüd kokku võtta kõik see, siis kuhu tahame jõuda, on see, et dokumentide kätte toimetamised ja teavitused on kätte saadavad läbi Eesti.ee, aidata sellega eral ja avalikul sektoril ühendust võtta. Meie natukene helesinine unistus ongi proovida siis neid teavitusi suunata Facebooki, noh, seda muidugi juhul, kui inimene on nõus siis oma nii-öelda riigikonto siis ära siduma Facebooki kontoga ja sealt edasi oleks siis väga-väga lihtne ka sellised teavituskanalisid kasutada. Info kätte saadavus, kõik siis nii see avalik artiklid, juhendid, kui ka siis see, et mitu last mul on, mis värvi mu auto on ja kas mul oli jaht 12 või 16 meetrit, et ei tahaks nagu väga käia neid erinevatest kohtest otsimas. Sündmusteenused, proaktiivsed teavitused, et no jälle, kui me teame, et inimesel on mingisugune õigus midagi saada või tema seisundis on midagi muutunud, mille peale saata teavitus, jälle, kõik need asjad on praegu tehniliselt tehtavad, lihtsalt on vaja natukene vaeva näha ja kokku leppida, et kuidas me seda üheskoos teeme. No siis sisuhaldus
ja teenuste haldus selleks, et ongi, meie teaksime, kus on õige informatsioon, teie teaksite, kus teie informatsioon parajasti on, kas see info on õige ja no loomulikult kodanikud ei peaks siis hakkama Google otsingute peale koostama maatrikseid, et nii, see ministeerium ütles niimoodi, see asutus ütles niimoodi, Delfi naistekas ütles niimoodi, Eesti ei ütles niimoodi. Kus see õige nüüd on? Väldime. Ja ühtne kasutaja kogemus. Juhime tervikut, vaatame riiki tervikuna. Endiselt mitte keegi ei taha teada, mitu osakonda riigis on. Enamus tahaksid oma asjadega, meeldivate asjadega tegeleda. Nii, aitäh! Küsimusi? Mul ka siin kohe üks praktiline küsimus. Kui paljud inimesed on siis oma selle riigi e-konto suunanud ümber oma isiklikule kontole? 350 000 oli minu teada viimati. Et noh, tegelikult siin on ka see point, et kui me siit edasi läheme ju päriselt, natukene selle, võib-olla selle küsimuse taust on see muna ja kana probleem. Et seni, kuni teil ei ole kõiki aadressi, seni mina teie kanalit ei kasuta, aga seni, kuni kõik seda kanalit ei kasuta, seni mul on palju raskem kõike need aadressi ka kätte saada. Et kui me pakume inimestele läbi ühe kanali kõiki teavitusi ja ka ütleme, et tuled, kui sa siin teed oma selle ühe toimingu ära ja sa ei pea järgmised 20 aastat muretsema, kuidas oma teavitused kätte saad, siis muutub see probleem palju lihtsamaks. Teine pool on ka see, et meil on üle riigi mitmeid erinevaid andmekogusid, kus on erinevad aadressi andmed ja e-posti andmed, et võib-olla ei peaks asutused oma enda omasid pidama. Et kasutame ühte ja eeldame, et kui inimene on annud riigiga suhtlemiseks oma e-posti aadressi või mis iganes aadressi, et siis see on see, mida ta tahab kasutada. Ja siit edasi ongi lihtne sisuliselt. Et saame selle kanali nagu edukalt tööle panna. Ühesõnaga, et riik võiks siis tegelikult ise meelevaldselt selle kirjavahetuse sinna suunatagi, millele ta on annud suhtluses riigiga. Jah. Noh, see on see, et tegelikult meil on sükkene kena asja nagu TKTA määrus, mis ütleb, et Eesti e-suunanutele peaksid kõik asutused saatma oma teavitused ja meeldetuletused juba. Et seda ma siin otsalt välja ei toonud, aga kui heaga ei saa, siis hakkame tüütamisega proovima ja siis edasi vaatame, millega me veel proovime. Et noh, lõppkokkuvõttes eesmärk ongi ikka see, et lihtsustada suhtlust inimeste ja riigi vahel ja tuua kõik see kokku. Et tahaks arvata, et see ei ole selline ebameeldiv sund, vaid pigem selline asi, millest me kõik lõpuks võidame ja hoiame aega, raha ja vaeva ja mida kõike muud kokku. Kas teil on võimalik panna tagasi see slaid, kus teil oli nagu graafi joonis veel 2-3, võt see? Jah. Kas ma saan õigesti aru, et 344 000 natuke rohkem sisse logi, mis lehele mine jättest õnnestus minu asjades edasi minna ainult 7000 umbes? See on üldse mitte päris andmetega tehtud asi. Et see, et selline kaardistamine meil on algusjärgus, nii et noh, ühesõnaga see on näide sellest, millist pilti me tahame, aga me ei ole veel päris andmetega sellest pilti kätte saanud, ütleme siis niimoodi. Et sa võid need numbreid lugeda, aga need ei tähenda mitte midagi. Jah. Mul oleks küsimus nende meiliaadresside suunamise kohta. Ja. Esiteks on meil väga palju ühenimelisi. Nii. Teiseks ma tean, et riik kasutab hoopis seda varianti isikukood.eesti.ee. Jaa. Mis moodi see hakkab edaspidi toimima siis? No, sest et kui on sama nimeline, siis tulevad sinna taha järjekorra numbrid. Kes millal on suunanud? See
noh , siin ongi jah , kaks erinevat lahendust , üks on eesnimi , perenimi @eesti.ee , mis on mõeldud erakasutuseks , siis on isikukood @eesti.ee . ja isikukood @eesti.ee on ses mõttes piiratud aadress , et sellele pääsevadki ligi ainult riigiasutused , kellele on see luba antud . ja seda , noh , ja kuidas see lahendus tegelikult juba praegu töötab , on see , et isikukood @eesti.ee aadressil on võimalik saata kiri , see jõuab meie juurde , meie paneme selle tallele enda juurde ja saadame edasi siis inimese õigele e-posti aadressile . et inimese nimi sisuliselt polegi üldse oluline , oluline on tema isikukood . ja kui sina tead inimese isikukoodi , siis sa saad ka talle selle selle kätte saata . Riigiasutustele antakse see isikukood , aga kohalikud omavalitsused no, ? Nende süsteemide saatmine , teavitused ? no kohalikud omavalitsused minu teada teavad ikka ka oma elanike isikukoodi . teavad küll , aga neil ei ole õigust saata . Meil on mitu kohalikku omavalitsust on liitunud süsteemiga ja kasutavad . ma nimesid igaks juhuks ei hakka nimetama , võin valetada , aga liitunud meil on ja kasutavad . mis selle süsteemi nimi on , millega nad liitunud ? Neid on , hetkel on need kahe nimega , kaks , üks on ADIT , mis on siis ametlike dokumentide edastamine ja teine ongi siis teavitusteenus . ja kahe peale kokku nad täidavad siis seda eesmärki ja meie siis see tuleva aasta tegevus ongi siis selle , nende kahe süsteemi nii-öelda liitmine ja muuta nende kasutamine siis veel paremaks , et ühesõnaga ütleks , et need süsteemid on ka mõned aastad vanad , tahavad update imist , aga juba praegu on põhimõtteliselt need lahendused olemas ja töös . nii , kas on veel küsimusi ? nii , tuli . jaa , oleks hea . tuli mittedigitaalne küsimus pähe , et kas seda kuidagi on hinnatud ja ette nähtud , et seda võimalik ka sinna tänavanurga peale postkasti suunata , seda teavitust ? Need mõtted on ja kindlasti see analüüs on meil skoobis , et kuidas me , noh , ongi see küsimus , et kuidas me tegeleme nende inimestega , kes ütlevad , et nad ei saa või ei taha digitaalselt kätte saada . et selle jaoks kindlasti peame looma mingisuguse erandi . Võimalik kas kuskil linnuke anda , kuidagi öelda , et mina tahan oma füüsilise aadressile seda kätte saada . et õnneks on see mudel , töötab juba Taanis põhimõtteliselt samal kujul , kõik riigi teavitused tulevad siis ühte kohta , kui ma ei eksi , siis neil vist seda edasisuunamise võimalust ei ole , aga neil on see võimalus , et inimene kirjutab niisuguse lühikese essee , miks ta digitaalselt ei taha kätte saada ja siis talle saadetakse kõik asjad tavalise postiga . et jah , ühesõnaga minu ettepanek ja eesmärk on see , et esimeses järgus tuleb kõik digitaalselt ja siis , kui on vaja , kasutame teisi kanaleid . aga jah , et see ei lähe kohe kindlasti läbi , et me hakkame sundima , et sa pead kasutama ainult täpselt seda digitaalset kanalit ja muud moodi sul ei ole võimalik kätte saada . et sinnamaale me veel niipea ei jõua . aga mis me saamegi teha , on , et pakkuda võimalikult palju neid digitaalseid kanaleid . loomulikult . noh , kui me hetkel , kui sa küsid äpi kohta , siis pigem ei , sellepärast et üks asi on äppi ehitada , teine asi on äppi toetada , mis on nii iOS-il , Androidi kõigil 100 erineval platvormil ja nii edasi , sellepärast on meil siin nii-öelda visioonis sees , et kasutada Facebooki , kasutada noh , SMS-id on juba praegu olemas , e-post on juba praegu olemas , et sellisel juhul natukene vähem vaja eraldi äppi , vaid sa saad oma teavitused juba sinna kanalisse , mida sa nagunii kasutad .
Kui muidugi tekib see nii-öelda ressursse eelarve, et teha riigi app, siis ma ei ole absoluutselt vastu sellele ja ka järgmise 5 aasta haldusraad ja kõik see muu. Aga seni kuni seda suunda ei ole, seni ma parema meelega investeerin baasteenustesse, baaskomponentidesse, et seda baastaset võimalikult kõrgel hoida, ütleks niimoodi. See sama analüütika asja, et mainisite, et kasutate Matomot ja Google Analyticsit, et kas Google Analyticsi kasutamine riigiasutustel ja ministeeriumi lehtedel on siis lubatud või ei ole? Et ma olen mitmes kohas proovinud seda vastust saada, ei ole saanud vastust. Jaa, see põhimõtteliselt, kui ma riigisektorisse tööle tulin, see oli üks esimene asju, mida ma küsima hakkasin ja ma ei ole samamoodi nagu väga head vastust saanud. Sisuliselt õige vastus on see, et ei tohi. Keerulisem vastus on see, et väga head alternatiivi Google'ile väga lihtsalt ei ole. Et meie nüüd üritamegi liikuda selles suunas, et paneme Google kinni ja ainult Matomo peale. Et meil on läinud siin omajagu aega seadistamiste ja võrdlemistega. Võiks öelda, et praeguseks me oleme juba enam-vähem sellises kohas, et võime julgelt öelda, et me saame Matomost sama välja, mis Google Analyticust. Aga jah, see on jälle oma ette teema, et ma tean, mõned riigid pakuvad oma enda keskset Matomot kõikidele asutustele, et seda analüütikat oleks võimalik teha. Aga see on juba niisugune järgmine huvitav teema. Ja ühesõnaga, õige vastus ja turvaline vastus on, et ära kasuta ja me üritame ka mitte kasutada. Nii, kas on veel küsimusi? Kui ei ole, siis täname Raimot. Ja jääme ootama, millal riiklikud teavitused jõuavad Facebook Messengeri ja WhatsAppi ja igal pole mujal.